Дабайар уус. Аал уот кытыастар айылҕа тааһа тимир буолан уһаарыллар. Уран уус модун күүстээх илиитэ таптайар, уран өттө айар тутар. Ол түмүгэ күнүнэн сандаарар, айымньы күн сирин көрөр. Ньукулай Батаакап дабайар уус. Айбыта, туппута, ураннаабыта барыта сөҕүмэр дьикти уонна көрүөхтэн кэрэ. Николай Спиридонович Шишигин диэн хомус музейа уустар бары хос ааттаах буолуохтаах былыргы уустар бары хос ааттаахтарын хос аатталының диэн. Отон этии киллэрбитэ. Онотон уустар бары ылыммыттар, онтон мин өлбөҕөй сылдьан бараммын Андрей Иванович Кривошапкинтан ыйыппытым. Холобура хайдах буолуон өйүүгүн диye. Ону ол дабайар диэбит. Урунаннан аахтахха урунанна хоруйан биэрбитэ. Уонна уруна хоруга били уҥаттан хаҥас таҥнары ааҕыллар буолла. Онно ар, ай, ап диэн тыллартан таххыбыт ити тыл уонна бэйэтин прямой суолтата даҕаны куһаҕана суох дии санаабыппыт. Төрүттэрбиттэн буолла. Таайым Баһылай Аҕабыс Фомин диэн ийэҕэ наһаа уус киһи барата, киһи барата убаастыыр киһитэ. Уустар убаастаналлар уоннаттан. Уонна убайдарым, игиннэрим, хопкуоска уустарата Федор Алексеевич диэн уонна ол эһэлэрим өттүнэн, ийэм өттүнэн удьуордаан уустар этэ. Айылҕалаах дьоннор бэйэлэрэ. Тонтон бэриллэр быһыылаах. Уонна уопсайынан ити уустары кытта игин холобура кэпсэттэххэ бары маннык кыдьаанынан бэриллэр быһыылаах. Уонна бэйэҥ талбаккын быһыылаах. Бэйэм буоллаҕынан уус үөрэҕэр өтө үөрэммэтэҕим. Бэйэм физик үөрэхтээхпин, физик учууталабын. Университеты бүтэрэн бараммын алта сыл наукаҕа үлэлээбитим университекка. Ол дьоммун өтө хомус хомуһу оҥорорго үөрэммитим. Уонна хака хомуһун, алта хомуһу патеннаабытым. Ити 92 сылларга оччолорго буоллар авторское свидетельство диэн биэрэллэр этэ. Онтон олор кэлин патеҥҥа көспүттэрэ Россия киэнигэр. Онно иһин элбэхтик үлэлээммин хомустары, аан дойду хомустарын чинчийбитим. Москваҕа сыын диэн улахан библиотека баар. Онно сылдьаммын патентный пояс оҥороммун чэһин бугайда үлэлээбитим. История тыастаах хомустары уонна электроннай хомуска тиийэ оҥорбутум. Оннук кэмнэрдээхпин. Уран уус ойууһут, төлкөтүн түөрэҕэ түстэнэн олорбут. Ханаабыт ыратын, һыддьыбыт һыратын бар дьоҥҥо анаабыт. Барҕалаах барҕатын бу бүгүн айар үлэлэрэ көрдөрөллөр. Саха айдын диэн саха айар-тутар эйгэтин дьонун түмэ тардан тэриттэ кытта айбыт. Хака быһаҕа диэн хака эр киһитин баар суох ымыыта буоллаа дии. Ымыыта харысхала Москваҕа ити Прорез журналга корреспондент интервью ылбытыгар онно кэпсээбитим хака быһаҕын туһунан. Хака быһах диэн уопсайынан киһи бастакы доҕоро диэн дьоннор киһи бастакы доҕоро ыт диҥин дииллэр. Киһи бастаан киһи буоларыгар тугунан эрэ быспыт буолуохтаах, тугунан эрэ тэһэнньибит буолуохтаах. Ол таас эмтэккэйэ дуу, бронза кусуога дуу, ол иһин биир быһах этэ буолла. Онтон кэлин хайдан-хайдан бу маннык быһыыга-таһааҕа тиийэн кэллэҕэ дии. Онуоттан оҕо сылдьаммын наар дьоннорбун көрөммүн быһа окко сатыыр этим. Ити аҕыс бөҕүм аттахтарын түптэ буруотугар онно бараммын ол тоһоҕону игин ол бэһэкэй тимири кытарда кытарда үгэн чоҕор таптайан наар таҥаспын уокка иһиэтэн иһибиттэн мөҕүллэр буоларым бу уол эмиэ уоту хаһан барда диэн. Оннук буолу оннуттан Уончалаах эрдэхпинэн таайым кыра быһычча оҥорон бэлэхтээбит. Быһахтаныахпын наһаа баҕарар этим бэйэм. Ону ылан кэлэн бараммын түүн устата иккитэ ойон тураммын уоту уматаммын быһахпын тэллэҕим анныттан ыламмын хостоон көрөр этим. Арааһа онтон арааһа быһах кута иҥэн хаалбыт дуу диэн саныыбын. Уончалоох антон бэйэтэ ойон туран түүн хаан да уһуктубаппын буоллаҕа дии. Ким эрэ имнэммитин курдук обычно били оҕо уутугар аҥаарыйан сылдьар иһин буолар ол элбэх курдук ойон туран оннук дьиэбэ түгэннэр бааллар этэ. Дабайар уус саха быһаҕар ураты көрүүлээх, сыһыаннаах, сайыннарар сыаллаах. Дойду киинигэр Москваҕа ыытыллар Биилээх былыргыта уонна билиҥҥитэ диэн дойдулар икки ардыларынааҕы быыстапка 10 төгүллээх кыайыылааҕа. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын гранын хаһаайына 2010, 12-13 сыллардаахха лучший экспортер, онтон да атын ааҕан ситиллибэт ситиһиилэрдээх. Сыл аайы саха быһаҕын оҥорор уустар күрэстэрин тэрийэр үтүө үгэстээх. Бу күрэстэргэ кытаанах эттик физикатыгар сыһыаннаах учуонайдары кытыннарар. Уустарга аналлаах уһуйааннары тэрийэр. Айбыт быһахтарыттан биир уһулуччута бу норуот хас да мөлүйүөн сыаналаах диэн сыана быспыт. Изумрудунан, бриллианынан, айылҕа алмааһынан, кыһыл үрүҥ көмүстэринэн сыаналаах таастарынан бүрүммүт саха күндү быһаҕа. Аан бастаан саха быһаҕын 2 тутуллаахха клинок традиции современности ити Москваҕа ыытыллар выставкаҕа аан бастаан хакылааттан баран кыттыбытым. Онно бас көрөн баран бастакы хаҥаллайыылара туох диэн этэ. Бу ничего лишнего у этого ножа диэн. Какой удобный диэн. Олох бары хөкпүттэрэ. Ыҥырса-ыҥырсалар бэйэ-бэйэлэрин били барыта туохтар тураллар ба, производителлэр тураллар ба, уустар ыҥырса-ыҥырсалар кэлэн көрбүттэр уонна атыылаһа атаабыттара бастакы күҥҥэ. Аны организатор буоллаҕынан атыылаама дьон көрдүн хассын атыылаар диэбит уонча 12 да хаста быһахтаах этим. Оттон бары хассыныгар кэлэннэр били бронеруйдаабыт дьоннор бары түөрэ барытын атыылаһан ыллылар. Ону атыылаан бараммын, суумкабын сүгэн бараммын, ол быыстапка устун таах үс күнү быһа тэйбэҥҥэ иһдьибитим диэххэ сөп. То онтон иккис күнүгэр туох ыыппыттара, тургутуу ыыппыттара. Онно мин быһаҕым бастаан таххыбыт мин быһаҕым диэн буолуо таха быһаҕа бастаатаҕа дии. Бастаан таххыбыта ол кэнниттэн олох дьоннор олох наһаа өһөхпүттэрэ, олох биллибэт, көстүбэт киһи бастаан үрдүбүнэн көрө сылдьаллар этэ. Онтон дьэ кэлэн кэпсэтэ сатаан, хайыы сатаан, туохтан оҥордуҥ, тугуй, ханныгый диэн кэпсэтии Онтон сэҥээрии барбыта. Онтон ити «Русский Булат» диэн ити Масленников Володин табаарыстаахпын Нижний Новгородка улахан компаниялаах. Ол киһи интервьюга этэн турардаах бу Николайтан я купил якутский нож, чтоб копировать, что греха таить диэн. Эпти. Инньэ гынаннар копиялааннар билигин Россияҕа уонна атын ити Украинаннаан эҥин сыһыанга дойдуларынан саха быһаҕын билигин оҥорор киһи элбэх. Аны саха быһаҕа буолла якут диэн аатырда. Якут диэн ааттыыллар. Ону ити уолаттары илдьэ бардахпына этэбин уолаттар олох бэйэ бордоҕун тардынныҥ олох быһаххыт хайаан даҕаны достойнай буолуохтаах, туруулаһыахтаах. Хоттордохпутуна якут хоттордо диэн буолуоҕа диибин. Биһини хоттордо диэхтэрэ суоҕа диибин. Былырыын оҥоһуллубута. Былырыын оҥоһуллан баран Арсенал диэн быыстапкаҕа бараарыбын ыксаан бохсоон диэбит курдук хитэрбиппит. Онно баран оттон художественнай быһахтарга бастакы миэстэни ылбыта. Оннуттан оҥоһуктуунан эттэххэ бэйэтэ киирэн кэлэр. Эптэ киһитэ бэйэтэ киһи үөйбэккэ ахтыбакка ырыттаҕына хороҕор үөһэттэн кэлэр дуу диэх курдук киһи анаталаан ылар. Уонна оттон ол атын чааһын эттэххэ киһи бу баччаһын аҕатыылыаҕын баччаһын алаах оҥоруохтаахпын диэн турар буоллаҕына ол ол үлэ буолбат. Оннук оҥордоххуна туох да табыллыбат. Бэйэтэ манна киирэн кэлбит киирэн кэлбит санаа өр баҕайы киһи төбөтүн иһигэр иитиллэр. Киһигэр иитиллэр. Ону буһараҕын диэбит курдук ол кэнниттэн дьэ индьирийдэҕинэ тобулуннаҕына илиин өҥөтөххө судургу буолар. Эптиэ. Ону оннук санаа киирэн хаалла наар иэстээх курдук сылдьар буолан хаалаҕын төбөҥ иһигэр наар ону толкуйдуу сылдьаҕын. Ону Афанасий Николаевич Осиповка Сэбиэскэй народнай художнига кэпсэтэ олоробун инньэ диибин. Иистээх курдук илдьэбин, ханаа киирэн атаххабат. Ону бүт аата творчество диэн буолар доҕоччуок дии аллыбын таптайар этэ күлэ. Уран Уус саха хомуһун научнай өттүнэн чинчийэн, үөрэтэн, Российскай Федерация түөрт патенын ылбыта. Холобур, стерео хомус, электроннай хомус диэннэри. Саха атын симэҕин аныгы технологияны тутан сөргүттэ. Үрүҥ көмүстэн саха омук иһитин хомуһун биир кэлимин оҥордо. Хака уопсанан иһити хомуһа диэн чороона кытыйата бары барыта наһаа практичнай үйэ тухары тиийэн кэлбит иһит хомуос гыммытыттан материалбыт буоллаҕа дии. Онно киһи хака тыына, культурата, өйө-санаата барыта мунньулла сылдьар. Ону мастан эрэ буолбакка, көмүс хака эмиэ көмүс иһиттээх буолуохтаах. Тоҕо көмүс чороонуох буолуохтааҕый? Көмүс чороонноох буолуохтаах, көмүс кытыалаах буолуохтаах диэн ити өйдөбүлтэн киирэн кэлбитэ уонна өл баҕайы эмиэ сылдьыбыта. Онтон араас маны үөрэтэн, хайаан, бу ротационная вытяжка диэнинэн методынан тардаммыт оҥоробут. Хамаандалаахпын мин оҕотоҕун оҥорбоппун. Хас биирдии киһи ол тардар киһи туспа, ойуулуур киһи туспа, онон сүбэлэһэн хаманнык буолуохтаах диэн бары түмүн халайааччы курдук, ону диэбит курдук үлэлиибит. Коллективный үлэ уопсайынан. Быһах оҥорон мотивур боростой быһахтары оҥорон баран, онно бастаан алтаннаан иҥин мельхиорунан киэргэтэн көрбүтүм. Онтон уопсайынан үрүҥ көмүһүнэн киэргэтиэххэ баар эбит диэн, онтон хаҕылаан, кутан, хайаан, тардан, гравировкалаан, хаҕыланан барбыт этэ туоҕа. Онтон иһирдьэ үөһүгэр киирэн дьахтар эмэхтэрин оҥорон киирэн барбыппыт. Оттон дьэ хахаҕа хака диэн оттон дьахтары таҥарата баттабатын курдук химээбит омук суох быһыылаах мин көрөрбөр уонна һылгытын. Һылгыта бу оҥоһуктара бу тураллар холобура. Һылгыта уонна дьахтарын дьахтарын буоллаҕына Дьэ, сахаларга дьахтар омугун ала дииллэр. Ол дьахтар атын омукка эбэһээтэргэ барыахтаах диэн буолбатах. Саха буолан бэйэтин омугун анала. Ол бэйэтин омугун саха дьахтара хайдах өйдөөх-санаалаах, туруктаах кэллэҕинэ ыччата эмиэ оннук буолар. Этэллэр буотта генетика быһыытынан өттүнчэ бырыһыан дьахтар өттүнэн барар диэн оҕо. Ол иһин ити арааһа эмээбит буолуохтаахтар дьахталларын. Аны ити эмэхтэр барыта харысхаллара. Ити илин кэбиһэрдэрэ, кэлин кэбиһэрдэрэ, бу бастыҥаларын туоһа, бастыҥаларын күнэ, холобура күнэ сүүһүн ойбонун бүөлээх баһаҕас сирдэрин бүөлээх Бу итин бастыҥаларын туохтара чабырҕайдарын бүөлээх ытарҕалар, халбарҕастаах ытарҕалар суоннара тиэрилэрин кыдьыыта бу көмөгөйүн бүөлээх Бу күнэ буоллаҕынан тугун солнечное сплетениетин кэлин кэбиһэрэ көхсүн хараҕын Бөҕөҕө буоллаҕынан атын урдус илдьэ барбатын диэн, сиэппэтин диэн ити куйах курдук сылдьар быһыылаах дии саныыбын. Дьэ уонна атын даҕаны туохтара тонкостара элбэхтэр. Бу ытык эргиир диэн. Бу хаманнык урууна спираль быһыытынан урууна хоруктаах нефрит таастан оҥоһуллубут ытык эргиири ытык эргиири туохтан Алтай истиэбиттэн булбуттар этэ. Ону Андрей Ивановичтаах кэлэннэр маннык оҥорон биэрэриҥ буоллар үрүҥ көмүстэр диэн көрдөспүттэрэ ону. Токкуйдаан бараммын ытык ытык эргиир буоллаҕынан ытык буоллаа диэн. Бу ытык курдук быһыылаабытым форматын. Түөрт харахтаах, аны ытыктан буоллаҕынан абааһы чаҕыйар диэн, били кыайан аахпакка хотторон баран баран албыта диэн үһүйээҥҥэ кэпсэтэр. Ол курдук формалаан оҥорбутум. Уонна эргиэрин быһыытынан ытык курдук. Уонна бу мантыкатын бу аҕыс кырыылаах эргэ курдук уонна үс үс дойду таһымын көрдөрөр курааһыннардаах уонна бу үөһэ өттүгэр иилээх үрүҥ көмүс онон манан үрүҥ көмүс иинэҥ көрдөххүнэ сырдык ыраас кэлэр барыта ыраастанар диэн эмиэ өйдөбүллэр бааллар онтон тутулук Онтон дьэ туохтаан иһиттэрэммин маннык оҥорбутум. Ону маннык холобура өһүлээн баран маннык быылаама маннык кэтэһэ диэххэ харысхал курдук. Уонна мантынан холобура точкаларгын массажтыаххын сөп диэбит курдук. Уонна буоллаҕынан бу хурук бу хурук өйдөбүлэ буоллаҕынан малыытыга сылдьар. Түҥ түҥ былыргы аҕа аҕа тутук ыыт түмэһэр истэ эрилигэр харай иллээх ааһыаҕа диэн. Эрилигэр харай диэн Адьарай диэн буолла Владыка Нижнего мира маны эргиттэххинэ ол адьарай иллээх ааһыаҕа диэн холобур иллээх диэн оттон туга ис хоһооно киэҥ буолла дии тыыппакка хайаабакка ийэ көстүйбэккэ диэбит курдук ону буоллаҕына маны буолла маннык эргитиллэр Үчүгэйдик эргийэр. Маннык эргийдэҕинэн мантровай эффект үөскүүр уонна били тула баар аураны, тугу салгыны, дьону-маны дьон санаатын игин диэбит курдук ыраастыыр дииллэр этэ. Итинник өйдөбүллээх итинниккэ туһанаары холууру хакаастаабыттара. Уонна ити бас-көс дьоннор туох диэн эппитиҥ докумуоннарыгар кытта Отон киһи туох аналааҕыттан мо киһи туох анаатын ону ыраастаан чөл туруктаах санаата тиэрэн курдук холура санаатын кумааҕыга уруйар буоллаҕа дии. Туора докумуон ду туохтуу ону туохтуурга туругун көннөрөргө эмиэ туттабыт диэн кэпсииллэр. Уус барыта бэйэтэ уһуллаах-иистээх, буочардаах өйдөөх-санаалаах. Онон холобура ол өйө-санаата, буочара тугу толкуйдаабыта, хайдах куһаммыта үлэтиттэн үлэтиттэн көстөр. Үлэтин холобура киһи уус атын уус үлэтин көрдө даҕаны киһи билэр хайдах уус оҥорбутун, хайдах таһымнааҕын, туох өйтөн санааттан кини маннык оҥорбута буолуой диэн киһи ону толкуйдуу сатыыр. Ол тас көрүҥүн улаханнык тас көрүҥүн аан бастаан быраҕыллар. Онтон иһин сылыйан көрөҕүн, ханан туохтаабытый, сыһыарбытый, хайдах тардыбытый игин диэн. Ону киһи киһи тус туһунан буолар. Ону ол мин уратым, мин олох маннык уратылаахпын диэн этэрим хайдаҕа күчүмэҕэй буолуо. Үлэбин көрдөхтөрүнэ сыаналыахтара буолуо. Бэйэлэрэ сыанабыһыахтара. Эр киһи оттон куругар бу икки маннык туохтаах һээкэйиилэр ирдэрдээх итиннэ хаҥас өттүгэр буолла быһаҕын маннык баана сылдьар, уҥа өттүгэр буолла маннык хататын баана сылдьар маннык тирии хаппыйалаах буолар. Ол хаппыйатын иһигэр Бу чокуур тааһа уонна маннык кыата баар буолар уоталарыгар. Оттон урут исписка зажигалка диэн уота буоллаа дии. Ол иһин бу хатан тимири чокуур тааска хаганнар, кыымыланнар, ону кыаҕа түһэрэннэр уот оттон туохтууллар этэ буоллаа дии. Уоттаналлар этэ буолла. Аны дьахтарга буолла өттүк эмиҕэр кытта хатат куруук баар буолар. Кини оттон били дьиэтин-уотун бэрийээччи, уот оттооччу кини буоллаҕа дии. Эптэ куруук дьиэҕэ уот баарын кини хайыр хааччыйар буоллаҕа дии. Ону холобура маннык кыыны буоллаҕынан бу Кунаактан ылыллар. Кунаак диэн хатыҥ тэллэйэ. Ону маннык кунаактан ыла маннык чокуур тааска бу чокуур таас кальцидон диэн таас бу маннык таас дьэҥкир таас үлүгэрдээх ыһыллаатар. Онтон ыланнар бу маннык үрдүгэр маннык хам тутан бараннар кыым аҕаллар манна. Манна хататына маннык окко. Уонна үөрүйэх наада. Урукку эдьиийдэрим, кырдьаҕас эдьиийдэрим олох аҕыйах тоххо ааһаллар этэ. Бу умайда. Маны үрэннэр, күөдьүтэннэр, чараас туоска тутаннар туоҕулаллар, аһаҕас уотулаллар Бу манныкынан мин биһиэхэ сахаларга эрэ баара буолуо дии саныыр этим. Онтукайым ити клинокка быыстапка араттахпынан омуктар хаҕа тураллар этэ. Ону баран көрбүтүм тугу хаҕаллар хатат да тугуй диэмин. Ону көрбүтүм кинилэргэ эмиэ оннук баар эбитэ. Ону кыылара эмиэ маннык тэллэйтэн оҥоһуллубут кыылар эбитэ. Ону сөҕө Биһиэхэ эрэ буолбатах атын дьоннорго эмиэ бааллар эбит дии. Уонна ити тимир уһаарарбытыгар иҥэнниирбитигэр суолталаах уот отторбутугар. Биһи уустар маннык тугунан хататынан хаҕаммын уоппун уоппун ылааччыбын. Айылҕа айылҕа уотун диэбит курдук. Ону хайдара ханааҕар ханааҕарыттан хайдара сылаас суостаах уонна үлээбит үлэҥ табыллыылаах курдук буолааччы. Ото бу урууна хоруктарыгар Урууна хоруктара диэн оттон түҥ былыргы бичикпит буолар. Хас эмэ үйэ тухары кэлбит. Ону буоллаҕынан бу урууна хорук буоллаҕынан бу манна холуура бу хоруктаах туруунаннан бу бу алгыс баһыланнын диэн хурулла сылдьар. Аны оттон туох Былыр түҥ былыргыттан ити биһиэхэ урук бичик баар эбит диэн холобура. Ити кэлин ити музейга түмэлгэ ханна эрэ түмэлгэ баар этэ ити Хаппыгыр кулуба Һунтаар кулубатын бэчээтэ. Онно рууна суруга эмиэ сурулла сылдьар. Онно эмиэ аахпыттара. Андрей Иванович Кривошапкин манан дьарыктанар. Аны бу буоллаҕынан сахалыы суруктаах эбит. Атын омуктарга дифтон диэн суох эбит. Манна дифтон элбэх дифтон туттуллар эбит. Аны буоллаҕынан бу буква уотах анарааҥҥылар буква курдук оҥороннор аҕаатаабыттар. Мантан калыйдарым уола маннык туохтарынан сүһүөхтэринэн айдьаллар тылларынан. Онон буоллаҕына бile ханнык эрэ өйдөөҕү 15 үйэҕэ греческэй философ этэн турар холобура. Киһиэхэ барытыгар тиийимтиэ гынан быһааран биэрэр киһи это очень опасный преступник диэн. Онон холобура таайтарыылаах буолуохтаах барыта. Ол между строк сымысыллар айдьар буолуохтаахтар. Ону таайыаххына уруу ол туга эмиэ оннук курулла сылдьаллар. Аны тойум маны кын онтон итини ыл, онтон маннык хайаа диэн уох маннык кусуоктарынан маннык бэриллэ сылдьаллар. Былыргы атын өбүгэлэрбит киэҥ өйдөөх аналлаах дьоннор буоллаат. Былыргы ити уустан оҥорбут оҥоһуктарын көрө-көрөбүн билигин да сөҕөбүн. Итинник киһи ол билигин даҕаны итинник кыайан оҥорор кыаҕым суох диэммин боруста боруста аһыллабын. Урут электричество да суох, электрическэй инструментнэрэ да суох, уот да суох, ачыкы да суох эптэ. Онон хайдах бу көрөн истэн хантан ол сырдыкка булан сырдыгы буланнар оҥоро сылдьаахтыллара буолла диэммин улаханнык уоссанан сөҕөбүн. Киһи төбөтүгэр илдьэр буоллаҕа ат эмэҕин былыргы ыҥыырдар бааллар көмүс симэхтээх алтан кутуулардаах туох да дьэрэкээн оҥоһуулаах диэ ону киһи туохтуур буолла баҕатыйар буолла итинник оҥорбут киһи диэн ону сылдьан уопсайынан үөрэппиппит музейдары кэрийэн эҥиннээн кинигэлэртэн эҥин үөрэтэн баран халлаантан ылбат буоллаҕыҥ үөрэтэн бараммыт Отон оҥорон көрүөххэ диэн боруобалаабыппыт. Уонна оттон хака диэн оттон туох атын олоҥхоҕо да кэпсэнэринэн, үһүйээннэринэн даҕаны уонна кырдьык кырдьык баарынан даҕаны ата баар уох мэҥэтэ буоллаҕа дии. Урут түүрдэри кытта буккуһа дьон оттон бүтүн Евразияны биир гына сылдьыбыт көлөлөрө буоллаҕа дии. Аһыыр астара, таҥнар таҥастара, ол иһин туохтааннар олох күндүтүк тутаннар туталлар имииллэр дии саныыбын. Ону оҥорон көрүөххэ диэнтэн хаста ыҥыыры оҥорбуппут. Ону үөрэтэргэ туох баар ити наһаа мындырдык оҥороллор эбит. Ити барыта мастарын туга, кыһыыта, иҥиннээһинэ, олордооһуна барыта билиҥҥи инженерная механика туохтарын туһананнар барыта жесткости сылдьаллар. Аны ыйааны чэпчэки буоллун диэн оҥо хаһыылара уонна онтукайдарыҥ ол туохтара ортоку тута сылдьар туохтара жесткости курдук туохтууллар эбит наһаа бөҕө буолаллар. Уонна ити бүргэлэрин ити ыҥааҕар сыһар ааҥҥа үөлтирииннэн илитэн матардыбыттара олох эмиэ ити олох атын туохтаах атын баайыылаах маннык хаттаҕынан бэйэтэ маннык хам тардан бэйэ-бэйэтин маннык контурдаан гынан хаһан өһүллүбэккэ итиннэ баайыы уо бэйэ-бэйэтин хам баттаһан тутуһа сылдьар бу тэрил эбит ону көрөн баран үөрэтэн баран Үрдээхтик да толкуйдууллар эбит дии санаабыт. Уонна ити бу иҥэһэтин туоҕа бирээскэлэрэ бэйэ-бэйэтигэр маннык киирэн куонтурдаан аҕалаллар уонна кэннинээҕи бас быатын кэтэх кэтэх быатын бирээскэтэ эмиэ оннук принциптаах икки өттүттэн маннык киирэр түрдүгэн майдык уһур дүһэн будуган майдык кылгыыр ити эмиэ туох баҕайы туохха Ньурбаҕа олоҥхо ыһыаҕар кэлэммин ыҥыыры көрдөрө сырыттахпына. Биир оҕонньору өйөөн байаан аҕаллар. Ананьев, Ананьев Василий диэн, Николай диэн быһыылаах этэ. Үйэтин тухары сылгыһыттаабыт, ат бөҕөнү баайбыт киһини оҕонньор аҕаланна. Дьэ, дьэ, тоҕойдор мин аҕа сылгыны билэр, сылгы тэринин билэр киһи уох буолуо диэн хаҥалаһан эрэ кэлбитэ. Кырдьык да оннук буоллаҕа дии. Үйэтин тухары сылгыһыйдьыбыт киһи өйө-санаата барыта төһөлөөхтүк абырахтаабыта буолуой, төһөлөөхтүк эрбийбитэ буолуой. Кэлэн көрбүтэ, кэлэн көрөн баран Уопсанан дьиэк булбатаҕа тугу даҕаны уу аны оҕолор диэтэххэ дьэ оҥорор да буолар эбиккит ким сүбэлээбитэй иҥин диир оттон дьоннортон да ыйыталаспыппыт музейга да көрбүппүт дьэ маладьыастар диэн алҕаталаан барбыт онон иһин майгыннаппыт эбиппит дии санаабытым оттон уустар диэн туох буолла бары айылгылаах дьоннор ити итиннэ боростой киһи уох Ону ол мин ол күннэргэ кэпсиирим, быһаарарым диэн мин баара этэбин, хайдах баарынан. Ону иһин кинилэр бары чугустуйдаан курдары таттаран билэ олорон хамыйалыы турар буоллаххына билиэхтэрэ, кырдьык этэр буоллаххына билиэхтэрэ. Онон охсонон хамыйалыы сатыыр игин диир, оҥорон кэпсии сатыыр туһа да суох. Уонна бүгүн бүгүн аҕалаабыт үлэлээн аҕалаабыт киһи батах буоллаҕым дии. Иһин ону маны иһин кыратык да буоллар билбитим көрбүтүм иһин баар буоллаҕа дии. Онон ол ити ынтах Москваҕа улахан уустары кытта билсэбин. Били үөрэхтээх материаловед үөрэхтээх буоламмын металлургияҕа чугаспын, онно сылдьаммын ол кинилэри кытта кэпсэтэбин, хатарыыга, төнүннэриигэ, термическай обработкаҕа, металл састаабыгар ханнык превращениелар бараллары иҥин диэҥҥэ онно кинилэри кытта сэһэргээбит. Ону сэргииллэр, да бүк өйдүүр эбит диэннэр. Уонна уонна Кузнечная академияҕа баарбын. Онно Кузнечная академия туохха НИИЧ диэн улахан Москва тэрилтэ баар. Алта институттан турар. Егон араас институттара барабал институт порошковой металлургии, черной металлургии, цветной металлургии, цветной уох диэннэр элбэхтэр. Онно баллар академиялар, академиктар, улахан дьоннор. Онно ол академияны Иван Павлович Бардин диэн киһи 12 төгүл Ленин орденынан наҕараадаламмыт киһи бар. Ол киһи төрүттээбит туох баар ити Россия черная металлургията, вооружениетын киэнэ түөрэтэ барыта ити институт нөҥүө ааһа Наһаа күүстээх кыһа баар. Онно манна буоллаҕынан кэккэлэһэ МВТ имени Баумана баар. Манна кадр бэлэмнииллэр, манна буоллаҕына технология оҥороллор. Эттэ. Ити үчүгэй күүстээх академия уонна миссистэр кэлэн эмиэ кыттыһаллар. Олорготтон МВТУ имени Баумана тиэмин дакылаатаахтара сылдьыбыттара. Чурата металлургия Якутов диэн. Тинник үлэлэһэбит, уонна уолаттары оннук сүбэлии сатыыбын. Строгановскай академияҕа эти Россия союзтарын председателэ эмиэ онно үлэлиир кафедра сэбиэдиссэйэ. Уолаттары эмиэ дьэттэһэ сылдьыбытым. Манна дьоннор уолаттарга таһаттыыбын, онно бараҥҥыт үөрэниҥ, кыра академическай үөрэх тылыныҥ диэн. Оччоҕунан металлы иһиттэн чувствуй диэтилэр ба. Оннук үһү, маннык үһү диэн. Сорох кэпсэтиигэ буоллаҕына үлүбээн ис туругун билбэтэрэ таайан көрө-көрө билэ кэпсээһин игин баар буолан аҕалааччы. Олох ханан да сыһыана суоҕу билбэттэр буоллаа дии. Итинниктэргэ ити холобура Тэһин утумалык киһи быһыытынан кэпсиибин, оттон ылынааччыта ылыныаҕа, ылыныаҕа. Дабайар уус. Тимир ууһун эйгэтигэр өрө ыттар, дабайар. Хаха хатаабатаҕа суоҕун арыйар. Ыччат уустарыгар барҕарыы аартыгын тэлэйэр. Өбүгэлэрин этитиилэрин ылынан күн сиригэр үрүҥ көмүс ытыгын эргитэр.